Byenveni pour swiv News Extra. Dan progranm tanto, Sef Egzekitif SBC i donn son reaksyon apre ki nouvo lalwa SBC in pase dan Lasanble Nasyonal. Msye Dupre i osi koz lo serten konsern e alegasyon ki'n leve pandan deba dan Lasanble. Msye Dupre, nouvo lalwa SBC in pase dan Lasanble. Dabor, mon ti a kontan ganny ou reaksyon. Bon, parey ler nou ti fek tande, Georgette, ki lalwa pe vini pour SBC, mon mesaz pour staff ki ti annan en pe konsern lo la, e sa letan, e ki mannyer ti'n ganny kadre, se ki i normal, i prerogativ okenn gouvernman dizour pour li anmenn son proze lezislatif, e pour li avans sa. Dan li menm sa napa en problenm. Konsern ki mwan mon'n war depi ler sa in ganny anonse, ki mannyer bann rezon akoz i bezwen annan sa lalwa in ganny anmennen an piblik, e sirtou dan bann diskisyon dan Lasanble Nasyonal, ler ti pe fer deba lo sa lalwa. Mon santi ki management ek board SBC in ganny antrennen dan labou. E in annan en ta lakizasyon, en ta, ou kapab dir, innuendo, ki in ganny fer lo ki mannyer SBC pe ganny zere. E se sa ki mon santi petet i apropriye ki mon met serten perspektiv ki mon konman Sef Egzekitif mon vwar ki'n ganny dir. So, board in fini fer son prononsyasyon lo sa lalwa e son lentansyon e zot konsern. Sa i pa neseserman ki mon anvi koz lo la. Mon pe koz lo lenpak lo nou konman en lorganizasyon pandan e apre ki sa lalwa in pase. Ler nou'n ekout bann diskisyon dan Lasanble Nasyonal, e si piblik i pran zis sa bout, sa somer, ou a dir, ou pou annan lenpresyon ki SBC pe ganny mal zere, i annan en ta move lentansyon, parey in ganny dir avan, enn bann rezon se ki i annan azanda personnel. Depi dan SONA ti ganny dir, e in ganny pran an deor par lezot zofisye, e in ganny anmennen dan Lasanble san substantiated, san zistifikasyon, san bann fe reel. E si sa lalwa li menm, i sitan bon, i devret tenir lo son prop merit, san ki latak personnel lo sa bann dimoun ki pe travay dan SBC, pa zis board, pa zis mwan, me tou staff ki pe travay de bonn volonte, i ganny kraze parey in ganny fer. Kwa dapre ou ki pe fer zot dir ou e manm board i annan zot bann azanda personnel? Wi, sa, bon, ki sa ki'n dir, kapab ganny sans eksplik en pe plis avek fe. E la petet ti ava osi donn nou sa sans pour nou prezan defann nou lekor lo sa bann fe. I bezwen annan serten fairness dan lafason nou fer keksoz. E mon pa'n santi pour dir sa bann keksoz ki'n ganny dir i fair. E i pa fair ler ou pa donn sa lot antite sa sans, oubyen at least met kler kwa ki sa lakizasyon personnel ki annan. Enn ki mon'n tande, par egzanp, se ki Chairman Board in vin dan en progranm, in asize, in eksplik keksoz pour li kapab protez son pos, son privilez konman Chairman Board SBC. Mon krwar sa i enn fer. Nou konnen ki Msye Lafortune in fer kontribisyon ayer pour bokou lannen, par egzanp, lo komite, National Celebrations Committee. Pour bokou lannen. In santi pour dir i dan domenn kot i kapab, dan domenn prive ki kapab donn son letan pour fer sa. Parey in fer, pran letan pour donn, pour fer pour SBC. Laplipar manm, tou manm, ler ou get zot kontribisyon ki zot fer lo board, konman en lansanm, i vin konman en proper advisory pour nou management, nou bann outputs. Zot pe get SBC souvan konmsi zot telespektater. E ler zot vini avek zot feedback, zot pe donn nou, parey en telespektater endepandan, kote nou kapab improve. E anmenmtan, pran feedback lezot manm lodyans, lezot stakeholder, pour donn nou mannyer pour improve. E anplis lezot direksyon stratezik, kote SBC pou ale, etsetera. Mon'n ganny soutenir par sa gidans ki board in donnen pour nou anmenn SBC kot i ete ozordi. En trwazyenm bout, se ki board in ede pour fer nou management solid fas a lenjerans politik, fas a kritik politik, konman en shield pour nou, pour allow nou pour fer nou travay dan en fason ki nou konnen pour dir board pou la pour defann nou kan i neseser. E sa mon'n santi mwan konfortab e apresye pandan letan ki mon'n la konman CEO. Alegasyon ou lakizasyon konmkwa i annan azanda personnel or i self-serving, mon pa pe war li in arive pandan sa bann lannen ki'n pase. Akoz si mwan osi mon ti witness sa, mon krwar mwan osi mon pa ti pou war mwan konfortab pour kontinyen konman CEO. I annan en serten willingness pour fer en kontribisyon dan sa konteks lo board SBC pour ede bouz SBC devan. Me lakizasyon pa zis lo board, in lo mwan tou, dan lesans ki i annan, mon kapab dir, en ta ki'n ganny dir konsernan pe pursue mon own azanda. E mon pe demann mon lekor ki sa azanda, parey ou pe dir, mon menm mon kalite azanda personnel, ki ler ou gete, i annan en ta nou ki vini, ki met nou non devan pour nou kapab fer en kontribisyon pour nou pei. E sa ki mon ti fer an 2017, ti annan en advertisement ki mon ti war pour CEO, pos CEO SBC, pa tro lontan apre ki mon ti vin dan mon pei, mon dir, give it a try. E statement konmkwa ki sa letan, zis en non ki ti ganny submit avek Prezidan pour CEO SBC, ki ganny fer par en manm Lasanble, akoz zot, mon pa konnen lekel sa zot, ti anvi en pyon dan SBC. Mon war li i ensiltan pour mwan. Akoz mon, premyerman, azanda politik, mon krwar si dimoun i ziz fairly from a personal standpoint, pa'n avek mwan. E mon kapab dir ki i pa'n avek board osi. E nou tou nou'n travay dan en fason pour nou, akoz nou ti anvi anmenn SBC pli devan, konman national broadcaster. Annefe, mon krwar si ou pe get li dan sa kote ki petet parey in ganny dir ki nou petet bias ou parsyel, sirtou pandan sa bann dernyen 5 an ki ladministrasyon avan ti la. Mon krwar i annan en ta legzanp mon kapab donnen ki ava dir lotreman. E zisteman, CEO, sa ki'n ganny dir dan Lasanble, se ki pandan sa dernyen 5 an, SBC ti pe ganny dir kwa ki pou fer e ki mannyer pou fer. As if SBC ti bias an faver serten group ki defavoriz lot kote. Josette, pour reponn a kestyon, mon a donn de trwa legzanp. Pandan letan ki ladministrasyon LDS ti la, SBC, nou, nou'n vin avek de trwa inisyativ pour nou elarzi lakse, lavwa, diverzans, enkli politik. E enn parmi se lentrodiksyon progranm parti politik. Ler nou ti entrodwir progranm parti politik, ladministrasyon dizour pa ti partisipe ladan. Pour 5 an, zot pa'n partisipe ladan. E si nou ti bias, nou ti ava dir, be, zot pa partisipe, ou nou ganny dir ki pou fer, parey pe dir, zot ti ava dir nou, be, pa pas sa progranm, e nou pa ti ava pase. Sa i enn. Lot progranm ki nou'n ganny en bon pe presyon, kapab dir, lo la, se lopinyon. Menm to the point ki, parey nou ti fer sorti dan sa press statement, ler nou ti'n fini ganny apele State House pour koz lo lopinyon, ki nou pou kontinyen akoz nou krwar i en progranm ki bon, ki anmenn dimoun ordiner pour vin donn zot lopinyon lo SBC. Si nou ti pe ganny dir ki pou fer par sa ladministrasyon sa letan, nou pa ti pou petet pe pas sa progranm lopinyon. Pli resaman ankor, pour deba prezidansyel, Prezidan Ramkalawan ti deside pour li pa partisipe. E nou ti kontinyen avek deba san li. Si nou ti pe ganny dir ki pou fer, petet nou ti ava dir, be non, i pa partisipe, nou pa pou fer deba. Mon donn zis trwa legzanp kot sa largiman konmkwa nou ti pe ganny dir ki pou fer, e nou ti at the control of sa ladministrasyon avan, i pa leka. E si ou pe get bann deklarasyon piblik ki ansyen administrasyon, Prezidan Ramkalawan li menm an partikilye, lo SBC, i pa'n favorab. Nou'n ganny nou en ta presyon, en ta, ou kapab dir, kritik ki'n ganny fer an piblik. Si ou ti kontrol mwan an prive, petet, o board, ou pa ti pou bezwen annan nesesite pour ou vin fer tou sa deklarasyon. Enkli nou ti bezwen fer, parey nou pe dir nou pa'n defann zournalis. Ler ti annan deklarasyon konmkwa ti annan ajan provokater dan SBC, nou ti bezwen sorti en statement lo sa size. E si tou sa la ti anba kontrol, sa bann statement pa ti pou sorti pandan sa letan. Si ou get annual report SBC, nou lir statement chairman, toulezan i annan referans a ki mannyer nou'n gannyen presyon politik, me nou, nou'n reziste presyon politik. Fast forward la, menm board, menm CEO, menm prensip ki nou, anba lalwa ki'n avan, ki'n ale, nou annan en devwar pour nou protez lentegrite, lendepandans SBC, e sa ki nou'n fer, e sa ki nou pou kontinyen fer ziska ler nou pa ava la. E zisteman, CEO, lendepandans SBC in kontinyelman monte dan deba dan Lasanble, e sa i osi en rezon prensipal akoz ki'n bezwen annan sa nouvo lalwa. Eski i annan merit, dapre ou, dan sa alegasyon konmkwa lendepandans SBC pe ganny konpromi? Parey legzanp ki mon'n donn ou, in annan avan attempt pour enfliyanse, petet pour kritike dan en fason ki pa zis. E si nou pe koz lo lenterferans, mon'n la pour preski 9 an la. Me sa dernyen 6 mwan ou 7 mwan, personnelman, mwan, i letan ki mon'n ganny plis threats, lensilt e presyon. En lot egzanp konsernan lenterferans ou pa lenterferans, mon ti le servi sa legzanp press conference, akoz in ganny servi bokou pour akiz SBC konmkwa nou bias e enparsyel, e pa parsyel, savedir. Ler 2021, United Seychelles ti apros nou, mwan, konman mon ti tande ki zot anvi fer live press conference, otomatikman, san ezitasyon, mon ti dir wi. Annou fer. Si ou contextualize li byen, ti annan en sanzman ladministrasyon dan Oktob, mon krwar, 2020, en keksoz koumsa. E pandan sa letan ti napa Lasanble Nasyonal, e Lasanble Nasyonal pa ti ankor ganny rekomanse. E ti annan nesesite ki zot ti anvi anmenn, aport zot kontribisyon pour ki sa ki ti pe arive dan sa pei sa letan. E nou'n allow. E de la, nou'n, pandan whole of 2021, United Seychelles in ganny live press conferences. Pandan sa letan, nou'n kontinyelman angaze avek United Seychelles. Mon krwar pandan 2021, trwa let nou'n anvoy zot. E an menm tan ki nou ti'n entrodwir nou policy lo press conferences, pour fer ki sa bann live press conferences i tonm dan en kad kot dan lespri ki nou, nou ti allow it to happen, se pour provide lavwa alternativ, en perspektiv diferan lo bann desizyon de polisi ki gouvernman dizour ti pe fer. Me ki nou ti vwar ofiramezir, ti annan en desant ver bann langaz, bann mo ki ganny servi plis konman electioneering or pour fer bann lakizasyon lo bann endividi. E nou'n ekri zot, nou'n engage, nou'n menm zwenn zot pandan sa letan. Alors, e a en serten pwen, nou'n ganny akize konmkwa nou'n ganny donn lord pour arete Press Conference United Seychelles. Pa'n ganny okenn lord, nou. Nou, nou'n pran nou responsabilite konman en broadcaster nasyonal pour dir avek zot, ou ava kontinyen fer ou press conference, me nou pa pou pas li live. Nou ava vini, nou a rekorde, akoz i annan lentere, parey pour tou, pour piblik kapab anvi tande ki ou annan pour dir. Me nou ava edit li pour li be editorially correct. Apre nou a pase. Menm zafer ki nou'n fer la avek pour Msye Ramkalawan. I napa live press conference lo SBC. Petet akoz bann leson ki nou'n aprann dan lepase. I fer son press conference, SBC i atann, i asiste, akoz lo lapar piblik, i annan keksoz ki piblik ti ava anvi tande. E nou, nou pran, nou rekorde, nou review, apre nou air. E sa in ganny lakizasyon konmkwa nou bias. Mon pe esey konpran ki mannyer bias i vini ladan. En keksoz ki ti fer nou dir, be ok, ou pa pe gannyen live ankor. Se a en pwen, United Seychelles ti vini avek en banner par deryer ki dir tir li. Dapre tou sa bann langazman ki nou'n dir, ki mannyer, konmsi nou anvi zot annan sa lavwa, i byen ki annan en counter view, me ki mannyer i sit avek en broadcaster nasyonal dan en konteks demokratik, ki annan en sanzman gouvernman, e de trwa mwan apre ki sa gouvernman in ganny sa manda lepep, ki ou pe vini pour dir tir li de trwa mwan apre. Nou bezwen respekte swa en pep ki'n ganny fer demokratikman, non? E si la, annou prezimen, LDS ti vini li avek menm banner, ki dir tir li. Be menm prensip pou apply, i pa pou byen, akoz nou bezwen respekte swa demokratik ki sa pep in fer. Sa ki nou'n fer nou. Sa bann lakizasyon ki'n vini ofiramezir, nou'n ganny anmennen devan Lakour Konstitisyonnel by United Seychelles. Malerezman, Lakour Konstitisyonnel in met li konman en, mon krwar, en sa out of time. Nou ti ava kontan ki ti ava al devan Lakour Konstitisyonnel pour nou, SBC, eksplike akoz ki nou'n fer sa dan lentere lademokrasi. Menm parey avek progranm parti politik. Nou ganny en ta challenge avek bann parti ki ler zot met bann konteni ki difamatwar, or pa apropriye, or pour fer avek electioneering, nou edit, ou nou dir zot edit, akoz nou pa dan eleksyon. Sa progranm parti politik i pou donn nou en lavwa, sirtou bann parti ki pa dan Lasanble Nasyonal, pour ou osi konman en parti annan ou pwennvi lo bann polisi dizour. E sa mon krwar i en bon keksoz. Mon pa war bias ladan ki nou ankor pe defann pour nou kapab kontinyen fer li, me avek tou rekonnet ki nou en broadcaster, nou annan responsabilite editoryal ki nou pe donn piblik. Si ou pe koz lenterferans an zeneral, mon'n la pour sa letan anba trwa ladministrasyon diferan. Premye ti Msye Faure, 2017 a 2020, apre 2020 a 2025, Msye Ramkalawan, apre la, resaman, avek, pour ladministrasyon Msye Herminie. Mon kapab dir, pour dir senserman, Msye Faure pa'n zanmen enterfer dan en fason ki mon kapab dir ti annan lenterferans sorti kot li. Pa par li, pa par son VP pour lenformasyon, menm avek PS pour lenformasyon, ki nou ti annan en relasyon travay kolaborativ, respectful, pandan sa letan. Apre, mon'n donn ou konteks pandan letan administrasyon Msye Ramkalawan, kot in annan lakizasyon to mwan personnelman, ki mon azanda personnel, ki sa SBC kont sa ladministrasyon. In annan sa. Me akoz in annan? Akoz pour montre ou pour dir, be, ti napa kontrol, me petet, parey tou politisyen nou konnen, zot anvi annan en serten lenfliyans lo sa ki broadcaster nasyonal pe fer. Sa i politik, me i up to management ki la ek board a sa tan pour reziste tou sa la si i vini. E nou'n fer li anba tou le trwa administrasyon. Alors, lendepandans kwa ki nou pe dir ki avan ti pe ganny erode? Mon pe koz ou mon leksperyans personnel konman CEO, pa SBC an zeneral, pandan sa bann letan ki mon'n la konman CEO. E mwan, mon pe demann mon lekor, dan lentansyon en nouvo lalwa ki dir pour donn plis lendepandans SBC, avek larealite ki mwan mon'n viv pandan sa de trwa dernyen mwan. Mon pe esey rekonsilye ki mannyer sa pou marse. In osi annan alegasyon viktimizasyon kont staff e labi pouvwar. Viktimizasyon i en gro mo. I en alegasyon ki for lo en dimoun parey mwan ki pa believe ladan. E mwan, mon ti ava kontan, kekfwa si vre MNA ki'n anmenn sa bann lakizasyon, zot ti annan en dezir, en lanvi pour zot kapab rann zistis sa bann dimoun. Premyerman, ti ava anmenn li dan sa bann lenstans, pour dir nou ava ed ou pour anmenn ou ka kot PSAB, Tribinal Lanplwa, menm Ankour, dan en fason kot i fair e transparan. Akoz mon pe dir sa? Akoz en politisyen dan Lasanble Nasyonal, i pa kapab prosekiter, ziz, ziri li menm e donn son verdict la menm, san ekout lot kote ki annan pour li dir. Nou, nou ti ava kontan ki nou ganny nou sans pour nou konnen ki sa plent egzakteman i kont nou, ou kont mwan petet personnelman, e apre pour defann. Se sa lazistis, se sa fairness. Mon pa pe war fairness ki pour zistifye anmenn en lalwa ki ou bezwen fer bann akizasyon anba iminite parlmanter, ki prezan, si ou napa sa rekour pour ou reponn, ou bezwen reste trankil e tou dimoun i krwar i vye, guilty as charged. Mon'n tande mon anploy, mon bann zanmi, et cetera, i annan en lalis. Be si zot pa le trust sa bann lezot lenstitisyon, ouver en commission of inquiry zot menm. E nou, nou ava ganny sans pour met devan osi nou pwen, nou perspektiv. Nou kapab dir, tou desizyon ki nou'n pran konman management ou board, e mwan menm, i ganny dokimante e i kapab ganny scrutinize. E mon konfidan ki bann desizyon ki nou pran pou stand up to fair and impartial scrutiny. Eski i annan okenn moman ki SBC in ganny aprose e dir par okenn antite petet ki la pour sirvey travay SBC, konmkwa ki SBC pa pe fer son louvraz parey i devret? Si pour reponn ou senpleman non, i napa dan sa fason mannyer ou mete pour ki annan konplent ofisyel oubyen okenn antite dan sa konteks. Dan sa konteks, mon imazin plis sa bann determinasyon i ava sorti, ti devret ava sorti kot Media Commission. Pandan letan ki mon'n la, i annan petet de ou trwa size ki'n ganny port nou latansyon. Me pa enn ki'n ganny determinen pour dir ou pe mal fer ou travay. Dan sa konteks etabli en Internal Complaints Unit, mon ti ava voudre ankor si diskisyon avek SBC ti'n ganny fer en serten konsiltasyon. Mon krwar nou ti pou advocate klerman ki se Seychelles Media Commission ki devret the watchdog ki pe get output SBC pour zize whether it's fair or not, e pran konplent piblik ou lezot antite, enkli gouvernman si neseser, pour dir e investigate dan en fason endepandan e enparsyel, apre met en determinasyon lo la, parey lezot landrwa, parey Ofcom Langleter i fer pour bann lorganizasyon medya parey BBC. E se sa ki nou anvi advocate. I annan en ta konplent, en ta kritik ki ganny fer, me selman i pa ganny substantiate. Si nou anvi avans devan e learn by bann mistake sa bann dernyen lannen kot SBC i ganny kraze en kantite, me napa bokou ki ganny prouve pour dir vre la ou'n mal. Pran sa rol, donn Media Commission, donn Media Commission sa ledan ki i bezwen pour li morde, donn li son lalwa apropriye, e les li travay endepandaman pour li oversee output SBC, pour li kapab donn son verdict ler i annan en konplent ki nou petet harm or offend public or institutions. E la nou ava annan en pli bon leta medyatik dan Sesel, e nou pe hope ki si sa i le ka. Pa zis SBC ki son output i bezwen ganny scrutinize. Tou medya, enkli medya prive, pour fer ki nou annan en latmosfer, en lanvironnman medya, kot sa ki nou pe donn piblik pour konsonmen i kredib, i enformatik, e i pe ed nou pour edike, avanse konman en pep. Sa ki pe ganny dir osi, se ki SBC pa pe kolabore avek bann realizater lokal pour zisteman ganny bann progranm lokal. E si sa i le ka, lo ki nivo e petet akoz? I domaz, sa i en lakizasyon. Akoz mwan ki ti anmenn polisi pour commissioning content. Mon ti war sa nesesite pour SBC zisteman kolabor avek bann realizater an deor. E mon krwar fer li, mon krwar menm 2000, si pa 2018, 2019, sa polisi ti ganny pibliye zisteman pour ankouraz sa kalite kolaborasyon. Si ti annan konsiltasyon, kekfwa nou ti kapab eksplike e ki mannyer nou'n anmenn en polisi, e ki bann challenge nou pe gannyen pour nou kapab ganny plis progranm sorti kot bann realizater. Mon a donn ou en perspektiv, Georgette. Great Battle for the Crown i en legzanp ki'n ganny donnen konman ki mannyer keksoz i sipoze ete. De perspektiv ladan. British High Commission, li ki'n apros nou, in dir nou nou annan sa progranm. Ler mon'n ganny prezante par sa avek the High Commissioner, mon'n totalman aksepte pour dir this is a very good idea. E anplis ki sa, avek sa backing finansyel ki zot zot anmennen. Battle for the Crown in kout apepre 1 milyon roupi. Mazorite larzan, sof 300 000 roupi ki SBC in donnen, in ganny kontribye par sa kolaborater British High Commission. Mon pe dir sa figure pour donn en lide kantite koute pour fer progranm lo sa nivo. En bann challenge ki nou bezwen rekonnet, se ki koute pour fer progranm, full stop. I annan en ta kou ki vin avek. Menm konmela pour dimoun partisipe dan progranm, artis, guest, whatever, presenter, ou bezwen peye. E sa bann dimoun, zot konn zot valer. So, i byen pour dir fer progranm konmsi nou klik, nou met on air. En ta zefor, pa zis finansyel, resours, anplis ki SBC in mete pour en progranm koumsa, planning, pour kapab fer en progranm de sa nivo. E nou'n prouve pour dir an teste, wi, posib, be posib avek sa sipor finansyel ki pou vin, ki devret vin avek. Bidze SBC pour progranm, ler nou get li lo alokasyon, i pa vini konman en priyorite li. Tou lezot i vini pour kapab maintain the recurring expenditure. E i annan en profile 2 ou 3 milyon ki reste, ki vin pour progranm entern. Apre, nou depan lo nou reveni pour nou fund bann progranm. So, nou bezwen zener reveni pour kontinyen fer progranm. E menm ki reveni SBC in kontinyelman monte pandan bann dernyen lannen, lannen 2025 ti en rekord, i still en challenge pour nou kapab dir ki nou pral fer bokou progranm o de kalite, an kolaborasyon avek bann realizater deor, ki zot osi zot cash strapped, zot napa sa finansman pour nou dir ki zis otomatikman sa pou arive. Wi, nou anvi fer, be annou diskite san ki nou pe prezimen ki SBC napa lanvi ou pa anvi kolabore avek bann realizater. Annefe, nou annan en bon pe bann bon progranm ki'n ganny fer lokal par bann realizater lokal, through commissioning. E nou bezwen mazin osi, si kolabore pour annan sa kalite, e pa tou ki pe donn nou sa kalite, ou pa tou ki pe deliver ler nou siny en kontra avek zot, pour zot ale, pour fer sa progranm ki nou bezwen chase zot, pour zot kapab fer li, donn li on time. So nou annan en bon pe sa bann challenge. Nou pa'n met akote sa, kontrer nou ti ava kontan ki annan plis progranm par realizater. Me pa osi fasil konm nou pe pretann. E ler nou lo sa pwen la, CEO, nou konnen ki bann realizater lokal an deor, petet kou ki zot pou mete pour zot bann progranm, e ler pou konpar li avek bann travayer SBC, ki nou osi nou fer progranm, nou osi nou fer nouvel, eski pou zistifye sa larzan ki ou pe donn deor, ek saler ki travayer SBC pe gannyen, akoz sinon osi bann dimoun SBC kapab kite, al deor, al fer progranm, epi mon war nou, finalman, nou war stasyon i vid lo kote realizater. En tre bon perspektiv. Nou bezwen en balans ant overpaying external producers e devaluing nou bann dimoun andan. E zis pour fer en perspektiv, SBC i ganny en bidze 100 milyon apepre now par an. 60 milyon, savedir i al pour staffing cost. Sa staffing cost, endirekteman, i ganny en kontribisyon pour, parey ou pe dir, pour bann staff fer progranm. Whether i news, whether i TV production, whether i radyo, whether i multimedia, sa endirekteman larzan i ganny mete pour pey saler, pour fer progranm, pour SBC kapab fer bann progranm la kot sa nivo i ete. E konplent en ta ki nou pe dir, se pa SBC i devret donn valer pour sa larzan. I enteresan, si nou go back to 2015, 16, 17, profil funding ki SBC in gannyen, si ou account for lenflasyon, i preski parey ki nou pe koze lo sa 100 milyon profile la. Me ki nou pe fer? Sa letan, 2000, avan nou ti annan nou, 2015, 14, etcetera, 16, menm till 2017, nou ti annan nou zis en channel televizyon. Nou ti minimal prezans lo multimedia. SBC i fer bokou, bokou plis avek sa larzan ki i gannyen, konpare avek ki ti pe fer 10 ou 8 an, 9 an pase. Ki nou bezwen realize, whether it's the staff cost or pey realizater an deor, progranm i koute. E progranm de kalite i kout plis ankor. E nou, despite sa, ki nou fer, ki nou pe sey fer, ki nou pe fer, se pour anmenn bann inovasyon, parey nou pe vwar la, pour kontinyelman kapab donn en bon prodwi, swa ki sorti enternman par nou bann dimoun, or bann an deor, nou piblik. E sa i en defi kontinyel. Tous sa size konsiltasyon pli boner, ki mannyer ou krwar konsiltasyon ti a ede fer sa nouvo lalwa ki zot in vin avek pli meyer? Si nou get sa lalwa, mon pa pe koz lo sa bout gouvernans, mon krwar board in fini fer son statement lo la, e en bon pe lorganizasyon lokal, enternasyonal, in donn zot pwennvi lo la, zot tou in ganny anvoye promnen. Sa i lo nivo sa lapwentman board, CEO, etcetera. Mon pou donn lenplikasyon parey ou pe dir pratik pour SBC. Si nou ti'n koz par egzanp lo, mon donn legzanp lo, pour fer progranm lokal, pour kolabore ek realizater, sa, nou ti koz bann defi. Nou ti kapab petet annan en pli bon pathway ki mannyer nou pou retir sa defi pour nou kapab fer sa pli byen. Konsiltasyon, sa ki devret anmennen a better way forward, kot sa enn ki li pou enplimante, i santi li empowered, enabled, pour li kapab enplimant sa. E i annan en ta keksoz ladan, dan sa lalwa, ki pe anmenn a burden lo management ek staff pour kapab enplimante. So, napa diskisyon, be ki mannyer pou vini sa sipor pour nou kapab enplimante. Mon a donn ou de trwa legzanp. Nou'n dir i annan en complaints unit ki devret ganny fer. Ganny etabli, e sa ganny etabli par law. I annan en diferans ant etabli en keksoz par law avek enn ki devret the normal continuous improvement etabli within striktir zestyon en lorganizasyon. E menm parey avek digitization. Nou met li dan lalwa konman en keksoz ki met en responsabilite legal, enkli sa bann ki mon'n dir ou, pour nou management prezan al enplimante. Me eski ankor dan 10 an, nou pe koze lo digitization? Sa lalwa ki nou pe donk gannyen la, i en lalwa ki nou pe prezimen i pou get dan lefitir. Be mon pe prezimen digitization pou'n fini ankor dan 5 an. Mon pa pou la, wi, me selman mon pe ekspekte nou'n fer en bon pe. Petet ki ti ava annan lo sa bann diskisyon, pour gete kote nou'n arive, kote nou kapab ale, ki nou bezwen pour fer li ariv dan son lanpler. Digitization, SBC lo tou platform konmela li. I available partou. DTT, OTT, online, lo Facebook, et cetera. E an konsekan, over sa peryod, nou'n ganny nou plis ki 55 000 subscribers lo nou paz YouTube, la, an se moman. E la, nou dan 96 000, o 100 000 dimoun lo Facebook. Be sa i en continuous improvement, i pou kontinyen grow. Both isi e ayer, e akoz nou grow, akoz nou annan konteni ki ase enteresan pour dimoun kapab vwar, gete e apresye. E si ou ti pou ekout bann deba dan Lasanble Nasyonal, nanryen nou pa pe fer dan sa domenn. Piblik zize zot menm si napa progre dan tou sa bann domenn ki nou'n koze. E nou'n koz en bon pe lo nouvel konman en landrwa problematik, ou kapab dir. E sa in ganny servi osi petet pour tap nou lo latet avek. But si nou pe get ankor bokou an aryer, volume nouvel ki nou fer, kantite nouvel, kantite kouvertir, kantite reportaz ki nou fer, in monte. E nou konman en broadcaster ki avek preski menm level of funding, nou, zot, nou konnen nou pe triyange, pe pouse pour kapab kouver as much as you can, pour donn diferan balans avek nou pep. Byensir, nou kapab improve en ta keksoz. E se sa ki moter deryer nou. The continuous improvement. Nou bezwen kapab rekonnet ki sa pa en travay fasil. Mon pe dir ou mon pozisyon, mon pe dir ou dan medya an zeneral. E CEO, ki sa nouvo lalwa i vedir pour ou pozisyon? Mon pozisyon, malerezman, pa mwan ki deside. Mwan, mon pe travay pour SBC avek mon leker, pa pour status, akoz si ou pou koz lo status, tou sa lensilt ki mon'n gannyen piblikman, ki mon kontinyen gannyen lo Facebook, e bann lakizasyon ki fo, mon ti'n pran mon sak, mon ti'n ale. Mon travay dan nenport pozisyon, konmsi demen mon kapab pa la. Ki sa i vedir? I give my best every day. E en ta sakrifis mon'n fer personally dan lezot loportinite ki mon pa'n pran, akoz mon ti'n konmans en keksoz avek SBC ki mon krwar nou ti bezwen kontinyen pour mon fini. I ti reste mwan en an, la, Zilyet, Out, en an dan mon kontra pour mon kapab fini. Whoever comes, mon hope i a kontinyen dan laliny pour anmenn SBC pli lwen ankor e kontinyen sa travay ki nou'n fer. Dan bokou pei nou tann dir i annan bann public broadcaster, isi nou pe ganny dir i annan state broadcaster. Petet en pti pe ki diferans ant le de la? Resaman nou'n pli tann en bon pe a SBC i radyo televizyon Leta. E ler ou pe dir radyo televizyon Leta, sa vedir i ganny fund e kontrole par Leta. E i annan en bon pe retorik ladan ki pe imply alors menm i normal pour annan en kontrol par gouvernman dizour lo SBC, swa administrativman, swa finansyerman, swa editoryalman. Koz en bon pe lo editoryal, me nou pa pe koze lo administrative control ou financial control, ki li menm li annan lenfliyans lo la. E step back en pe. Nou Konstitisyon i kler lo rol egzekitif, lezislatif ek zidisyer. I ase byen defini dan nou Konstitisyon, sa trwa parti of branch of government. Me i annan en katriyenm pilye lademokrasi, en katriyenm brans. E sa, i pa zis enkli medya, en medya ki endepandan, or medya an zeneral, ki ganny dir ki form katriyenm pilye, me lezot lenstitisyon ki endepandan, ki zet en regar lo sa bann lezot lenstitisyon, par egzanp, or ki zwe en rol pour fer ki sa bann lenstitisyon i annan bann checks and balances. E ladan i annan ombudsman, par egzanp, i annan bann commission, human rights, tousala, ki zot ganny fonde. Tousala i ganny fonde, i ganny funded, i ganny larzan avek Leta, avek taxpayers' money, pour zot fer en travay endepandan. E si nou krwar dan en demokrasi kot i bezwen annan sa checks and balances, SBC pa kapab tonbe anba egzekitif dan son reporting e accountability. I bezwen tonm dan sa lot bout kot i annan lendepandans. E lendepandans pa savedir lendepandans pour fer sa ki ou anvi. Kontrer, pli ou endepandan, pli bezwen annan scrutiny. E dan en demokrasi ki fonksyonnen, tou sa bann lezot brans gouvernman i fer checks and balances lo each other. E sa pou enkli SBC. Lalwa ki'n tonbe la ti donn SBC en pe plis sa kote administratif. Ki nou vwar la, administrativman, nou bezwen submit nou annual report avek the minister, nou accounts ki bezwen, i ganny submit to the National Bank through the minister, and therefore, la en landrwa kot nou regrese, ki anmenn nou en pe plis anba legzekitif. Avan ti fer ki the other entity that we submitted to was the National Assembly. So, nou rol konman en radyo televizyon piblik, parey dan nenport demokrasi, se ki nou annan piblik ki nou accountable to, pa neseserman gouvernman di zour. Si dan en demokrasi normal, i annan en clause dan Konstitisyon ki dir that shall be independent of the state or institution or other individuals or political influence. Demann nou lekor si depi 92 sa ti leka. So, menm si i annan Konstitisyon, menm si i annan lalwa, se dan lapratik, sa bann dimoun ki pe zer SBC, depi son board, depi son CEO, se zot ki devre fer ki SBC i reste endepandan. Lapratik ki pou dir si vre nou mwen endepandan, savedir nou pe vin more under the state, kontrole, or pli endepandan, mwan mon annan konsern. Parey board in met sa bann konsern. Me nou a gete dan lapratik. I bezwen annan en diferans edikasyonnel ki nou donn nou pep ant a public broadcaster avek a state broadcaster. A public broadcaster i egziste dan en lanvironnman demokratik, kot tou lenstitisyon i zwe son rol byen pour fer sir ki medya i zwe son rol li osi, pour li kapab annan the checks and balances ki required dan en proper demokrasi. Akoz nou bezwen fer tou sa bann lenstans of oversight? Akoz i annan separasyon pouvwar? Akoz pouvwar i corrupt. Absolute power corrupt absolutely. The checks and balances ki ganny donnen avek sa bann lenstitisyon, i bezwen ganny respekte. E mon santi, 50 an apre ki nou dir nou endepandan, i annan en bon pe travay pour nou fer dan sa domenn. Zot ti pe ekout CEO SBC, Msye Bérard Dupres, ki ti pe donn son reaksyon lo nouvo lalwa SBC, ki bann manm, anfet, in vot an faver dan Lasanble Nasyonal resaman. Msye Dupres ti pe osi reponn serten konsern e alegasyon ki'n leve pandan sa bann deba dan Lasanble.